Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalabung Ginjaw KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning February shata praw 2 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Mitung Dai Nam kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. Mungmau Ginwang shiga. Mungmau Ginwang sut magam dap ni woi awn galaw ai, 6 lang na Magaza sut sharin bawngban hpawng hpe, 2019 ning January 31 kaw nna February 2 ya du hkra Mungmau Ginwang rung kaw galaw nga ma ai lam chye lu ga ai. Ndai sut bawngban hpawng a yaw shada ai lam gaw, langai, ginwang kata na nu wa hpung masha ni KBC a htam shi masing hte hkrak chye jaw bang wa na matu, lahkawng, buga amu madu ni, buga sutsin ni, ginwang de KBC de shalai ra ai alu gumhpraw ni hpe atsawm hkrak shalai ya lu na matu, masum, buga amu madu ni, tinang a buga kanu kawa ni hpe ndai lam hte seng nna, hkrak hkaw tsun woi awn sa wa lu na, yaw shada let galaw ai re lam. Sharin bawngban hpawng hta, buga shagu de na amu madu hte sut hpa-awn ni marai 32 tup sa du sharin bawngban la lu sai lam, shiga na lu ga ai. Kuhkai Ginra Patsan Komiti bawngban hpawng shiga. Kuhkai Ginra Pawng Hpawng Patsan Komiti a hkum tsup bawngban hpawng hpe 2019 ning January 28 ya shani Kuhkai Ginwang rung hta galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Ndai hkum tsup bawngban hpawng hpe 2019, 2020 ning laman na Kuhkai Ginra Patsan mu-gun ningnan ni hpe lata san da lu sai lam hte, 2019 ning Kuhkai Ginra ni hta galaw sa mat wa na bungli lam yan ni hpe bawngban dawdan da lu sai lam. Ndai bawngban hpawng hta Kuhkai Ginra na makam masham hpung, buga mare kahtawng na Patsan lit hkam ni yawng, 42 sa du shang lawm bawngban lai wa sai lam, Kuhkai Ginwang Muna Kyik Hkai hpa-awn Sara She Koi Dau Ze shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai hpung jawng hte ginhtawng jawng sharin shara dai, Lab School TOTN, Summer Lesson TOT, sharin hpawng hpe January shata 28 kaw na February 2 ya laman KBC Ginjaw rung hta galaw la lu sai. Sharin hpawng hta ginwang shagu de na yawng marai 76 sa du shang lawm ai lam, ndai sharin hpawng gaw 2020 ning hta KBC ting na ma ni sharin hkam la lu na matu KBC ga baw hte sharin ginlam lasen ni hpe jawm ga ai lamang lajang tawn da ngut sai, sharin ginlam ni hpe tsang gawk mali garan let woi bawngban jahpra sharin ai lam ni galaw ai re lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Sara Num Nan Tu Za Hpyaw, Teaching Method and Handwork, Sara Num Maru Nang Hkam, The Importance of Church School, Sara Num Latung Bawm Lung, Bible Background, Sara Num Hpau Mye Hkawn Ba, Lesson Plan, Sara Num Sinhtung Hkawn San, What is Summer Lesson, Sara Lasap Dai Dau, ga hkrang hte mahkawn sharin ai lam ni woi awn sai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, namhpan a majaw hkrat sum mat ai, Chyum laika na lam ni hpe sharin la nna, myit masin hkumhkrang malu masha mahkra hta san seng ai hku, sak hkrung chye ai ma ni byin tai wa lu na matu, lasen ni hpe hkyen yaw shada ai re lam, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap hpa-awn, Sara Num Sinhtung Hkawn San kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.